Nyob zoo, nyob zoo na, hnub no kuv rov qab los qhia peb xyaum hais lus Suav ua ke na. Leej twg los lawm no ces los saib kuv daim clip video no, leej twg los pom kuv daim clip video no no ces txhob nco qab pab กดไลค์ กดแชร์ thiab กดรูปหัวใจ los ua dej siab txhawb dej siab rau kuv thiab na. Pib kawm tau no yog peb pib kawm tau cov lus uas nyob rau ib hnub ntawd es peb sawv los peb tsum tau ua dab tsi thiab dab tsi thiab na yom. Yus kawm cov lus uas nyob rau ib yam hauj lwm ua ib hnub yus tsum tau ua ntawd no ces thaum ntej yus tseem tsis tau mus muaj ua kaj mus ntsib neeg Suav no los yus xyaum hais yus ua ntej ib leeg kom yus maj cai na yom, kom yus maj cai rau ces thaum koj ntsib kiag los koj yuav tsum tau hais, yuav tsum tau siv lawm no ces yus thiaj li tsis muaj qhov tias ntshai, tsis muaj qhov poob siab, yus thiaj hais tau meej, yus thiaj hais tau npliag na. Ces peb los mus pib kiag lo thib ib, lo thib ib yog yuav tsum tau ua li cas? Yuav tsum tias sawv ntxov ces yuav tsum sawv saum txaj los na yom, 起床 na yom, 起床 ces yog sawv na yom, sawv saum txaj los no yog 起床, 起床 na yom, 起床, 床 no ces yog lub txaj na, 起床 no ces sawv los na yom, sawv saum txaj los na yom, sawv, sawv no ces 起床 na yom, 起床 ces yog sawv na. Sawv los lawm yuav ua dab tsi ntxiv thiab? Sawv los lawm yeej yuav tsum ntxuav muag puas yog? Ib txhia kuj da dej thiab na yom. Ntxuav muag tias 洗脸 yom, 洗脸 yog tias sawv los yuav tsum ntxuav muag ces 洗脸. Ho yog da dej thiab ces 洗澡 na yom, 洗澡 ces yog da dej thiab no na, da dej. 洗澡 yog da dej na yom. Da dej thiab ntxuav muag thiab ua dab tsi ntxiv thiab? Txhuam hniav puas yog? Txhuam hniav yog 刷牙 na yom, 刷牙, 刷牙 yog txhuam hniav na yom. Yog tias 牙刷 no mas yog tus pas txhuam hniav os, tiam sis mas 刷牙 no ces ho yog txhuam hniav na yom. Ob lo lus ces nws sib rov mus rov los xwb na yom. Yog tias 刷牙 no ces yog txhuam hniav, 牙刷 no ces yog tus pas txhuam hniav no na yom. Li ntawd na. Ces txhuam hniav tag lawm yuav ua dab tsi? Txhuam hniav tag ces yuav tsum los teem tuas, yuav tsum tu yus tus kheej ces yus yuav pais hauj lwm tej na yom, ces yog 打扮, 打扮 ces yog teem tuas. Teem tuas tag ces ua dab tsi ntxiv? Teem tuas tag ces noj mov na yom, noj mov ces 吃早饭, 吃早饭 ces yog noj tshais. Yog noj tshais tag yuav mus dab tsi ntxiv? Noj tshais tag ces tsav tsheb yom, 开车, 开车 tsav tsheb ces tsav tsheb tawm mus hauj lwm tawm mus dab tsi kuj xij na yom. Yog tias tsav tsheb no ces hu ua 开车. Yog tias yus yog ib tug neeg hauj lwm tej no ces yus mus txog sij hawm mus hauj lwm mus, lawv tias เข้างาน na yom, mus ua hauj lwm no ces 上班 no, 上班 no ces yog ua hauj lwm yom. 上班 no ces yog ua hauj lwm na. 开车 tag ces 上班 yom, 上班 no yom. 上班 no ces yog ua hauj lwm, mus ua hauj lwm. 开会 no ces yog ประชุม na yom, ประชุม ces 开会. 休息 ces yog tias so พักผ่อน no na. Ces tseem tshuav ntau ntau tshaj no, tseem tshuav noj su, noj hmo tej thiab, tiam sis mas peb los kawm li no ua ntej tso, peb mam li kawm mus ntxiv na yom, peb mam li kawm mus ntxiv lawm tom ntej ntxiv. Tseem tshuav ntau ntau heev cov lus yuav siv nyob rau hauv ib hnub no na yom. Ces cov lus no no ces nej sawv ntxov tsees los ces nej yuav tsum xyaum hais ntawm nej tus kheej os. Nej tsum xyaum hais ntawm nej tus kheej, koj sawv ntxov tsees los ces koj tias 我起床了. Ces koj yuav tsum xyaum hais li no, xyaum hais li no ces yog tias tej thaum muaj neeg coob koj tsis kav hais nrov no los koj yuav tsum hais ntawm koj lub siab. Ho yog zoo tshaj plaws no ces koj yuav tsum hais kom nrov ntawm koj lub qhov ncauj kiag, koj tawm suab kiag, koj hais koj li ntawd no ces thaum twg yog tias โอกาส dab tsi, โอกาส los ces koj yuav hais yam มั่นใจ, koj yuav tsis ntshai na yom. Ho yog tias yus kawm tau xwb yus tsis xyaum hais no ces thaum koj mus hais kiag ces yus ntshai ntshai na yom, yus ntshai ntshai ces yus cia li, yus twb xav tau meej meej hauv yus lub siab tiam sis koj tawm kiag lo lus mus no ces yus hais tau tsis meej lawm, yus vim tias yus ntshai yus tshee ces yus hais tau txawv lawm no na. Ces txhob nco qab los xyaum li kuv hais, leej twg xav txawj lus Suav thiab kav tsij rau rau siab los xyaum na. Sawv ntxov ces kav tsij 起床, ntxuav muag ces kav tsij 洗脸, noj mov ces kav tsij 吃饭 los yog 吃早饭, noj mov noj tshais noj dab tsi los kav tsij hais cov lus no mus nrog, ces nej thiaj li yuav kawm tau zoo thiab peb thiaj yuav txawj lus Suav mus ua ke. Ces peb los kawm li no xwb, sib ntsib dua, 再见.